Karbi Anglong mate Assam angkangpi along kachethang klong alangsun, Kangthilangso alangsun along mohor kachenep abangphu bangphi atum aphan inut Bharat Kurmi amena a DSLR camera pen harchi kenep pen ali kachepalong abirta nangle. Mohor kachebirti lake isi angthek ason mantanglo. Lasonsi alongtin arongtin along tame mohor jongsi chenep longle pulote angthek amatsi ave. Lasonsi Dongmukak Ramprasad arong amekar Borbabu Kurmi lapen Rukmoni Kurmi atum asopo Bharat Kurmi ningkan 2013 aningkan pen mohor kenep pen hemtun isi kachepangreng avarsai chiri ponsi kechengsi Paklongklam alangsun along harchi kenep pangcheng ponsi puthot Kangthilangso alangsun along lapen havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pen chenglok Adam Asar along sitame DSLR a camera pen harchi kenep asai klempet hemtun isi chepangreng-ilo pusi pherangke athengno pachinidun. Kardom, non neli kedo labangke Kangthilangso, Karbi Anglong nihang nijang angbong chot kali, Assam angkang kachethang klong Kangthilangso, laheno Kangthilangso alangsun lo. Ladak Kangthilangso alangsun along inut ilitum Dongmukak pen ladak alangli la si non adin lake la camera pen ko-an ma arnisi along penang an an alangli kelong pon do. La camera isi, photo isi, la mohor ladak Kangthilangso kevang along alanglitum aphan mohor nep pen alanglitum aphan la photo anam pen la alangli la arnisi apharman mate la 10,000, 20,000 sosese arnisi pen kekamai la, laso aputhak alangli along an pini chihut chiput ponji alangliphan, alangli hano lasi alangli pen asapso chihut. 2017 pensi laso akam kechenglo, first kechengsi ke ne Beloghat si kechenglo. Puthot pen la Kangthilangso vangjuilo, ladaksi continue chuli bomlo. Ya, ningkan ko-an lo ladak Kangthilangso along do nangli? Ningkan phli ne dolo dak. Kangthilangso non chuli bomlang. Konat pen lo kecharlidun ke? Konat lo kecharli ke? Kecharli ke ha Pune pensi kecharlilo. Hala first kelang cheng ke ne ke la Gate of India alongsi kelanglo, hadak ako ne ta photo uthai dunthulo. Laso ahormu neli netum adim ta chuliji pusi ne hadak pen laso ahormu charlidetsi vandetlo dak. Nangli men chethan ma? Neli men ke Bharat Kurmi, neli hem ke la Dokmoka. La PWD colony adung henlo. Lapen nangli arnisi along ko-an an long ponlo? Non abangke off season apot lang-e he sitame nai nai puta 5000 ahut pen 6, 7, 10 lason dolo. Epak along, epak along ko-an an lo? Epak along 50, ako with frame pulo tangte 200 lo. Ako la kusuman atum ke la mobile along copy det titik mati lahai atum aphan ke 20. Lason ta dolo. Ante la nangli along pen mohor kepon long laso aputhak ko-an an aning kangsam dolo bang public atum? Bang kopipi nangkiro dolo? Oh, choro pik, mane aning kangsam, aning sampikpik lo, monit atum kevang atum he. Mane hoitu mobile adin lo, mobile pen photo tulipo lahai akam chulile lason kipu atum ta do sitame. Photo puke isi a-document system mati, lasi ninghang atum ke ning sampikpik lo laso photo mane mohor kepon longlong he dak pen. Oh, ning sampikpik lo, ako latum pulo lason ako klembom thu dobom tha, lason kipu abang ta dopik. A photo chelong phitphit ke di? Oh, kalang lo. Dak masi print det ma? Dak masi print detpo, dak masi frame logai detpo, ako kisuman la mobile along copy det nai pute mobile along ta copy pidetpo. Konat amonit aphan lo photo uthai dun longlong? Neli ke lapu pudam pulo tangte akehelo pen kevang an pen dak Karbi Anglong kedo an mane pu-un-e. Ining ta avelo la-an ke. Muthote arnisi isi along ahut pen ahut pulo tangte neli 200, 300 monit pen chingki nangnang. Ako photo pi nangnang. Lasi ining bi-un-e la-an abangke. Ante nangli ke lapu-an Karbi lam kethek laso aputhak komantu pensi Karbi lam kethek? Labangke neli ke kejotmo si Dokmoka. Anke neli abang bihek pen jirpo jirpi ta netum neli ke la Arleng pensi kelangdunlo. School kedun ahut ta jirpo ke Arleng lo. Ako la ta kalilo rong. Laso aputhak komantu pensi Karbi lam kethek? Labangke neli ke kejotmo si Dokmoka. Anke neli abang bihek pen jirpo jirpi ta netum neli ke la Arleng pensi kelangdunlo. School kedun ahut ta jirpo ke Arleng lo. Ako la ta kalilo rong rat akam chojun biya lahai along ta ne nangdundun apot Arleng alam ke ne mane thekdetlo. Ta, ta lo.